Regiment क्या है? घर, घर। रेजिमेंट का नाम क्या है? बोलो। हाँ? CRP। CMP, CMP। CMP. Masi mami kalang, you stupid nonsense. Nang kari usitia khoida. Ha? CRA haibu karina. This is all Manipur murder. Okay, understand? You understand? Nang karina jana ha. क्या बोल रहे हो? थोड़ा टोपी को खुला दो और हम फोटो खींच लेंगे। किसका फोटो खींचना है, अम्मा? तो तुम लोग का। कुछ नहीं बोलता बेटा। क्यों खींचना है, अम्मा, फोटो? ये गलत है। माँ पूछिए ना, प्लीज। नहीं, आप फोटो क्यों खींच रहे हैं? आधार कार्ड दिखाइए। नहीं अम्मा, आधार कार्ड आप ऐसे, आपको देख के भी पता लग गया कि वो नहीं, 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 नहीं। आपको पता लग गया, अम्मा। आधार कार्ड दिखाइए। आपको पता लगने के बाद आप क्यों कर रहे हैं ऐसे? Aji la khobor koi dibo poila ase, kuntu Manipur laga 10ta Kuki-Zo tribal MLA khan pra separate administration demand kuri ase, etu khan pra toh hoile PM Modi logote koi ase, Assam Rifles khan toh hoile Manipur te pra remove na kuri dibi, na ulai dibi, eneka koi ase. Tahan pra koi ase, Manipur te jhamela jala pore PM Modi laga personal intervention lagi ase, eneka koi ase. PM Modi pra khud etu la opor te handle kuribi, kam kuribi, aro Manipur te jaldi hi shanti ani dibi, eneka koi ase. Tahan pra memorandum te likhishe koi ase, ketia Assam Rifles khan toh hoile Manipur te pra olai dibo aro Assam Rifles khan nathakia hoi jabo, tribals khan laga safety aro security nathakia hoi jabo, ena koi ase. Etu nimite na olai dibi, eneka koi ase. Aro tahan pra PM Modi logote etu bi urge kuri ase, etu state forces laga power toh hoile control kuri dibi, ena koi ase. Aro buffer zones khan te kuntu te central paramilitary forces khan pra guard kuri ase, tate central forces khan thaki ase, etu jaga khan te kineka tahan kam kuribo lage, kineka cooperate kuribo lage, etu direction tu dile bhal ase, public laga bhalai nimite aro shanti anibo nimite, eneka koi ase. To koa nishina 10ta tribal MLAs khan pra toh hoile PM Modi logote likhi ase, Assam Rifles khan tu Manipur te pra na ulai dibi, Assam Rifles khan nathakia hoishe koile tribal manu khan la jivan tu khatara te hoi jabo, safety nathakia hoi jabo koi ase. Hoile bi alag 40 MLAs khan, Meitei laga community khan ase koi etu khan tu, etu khan pra bi PM Modi logote likhishe koi ase, aro tahan pra tu koi ase, Assam Rifles khan tu hoile Manipur te pra etia etia jaldi hi withdraw kuri dibi, pura hatai dibi Assam Rifles khan Manipur te pra, ena koi ase. Aro tahan pra tu hoile koi ase, Manipur la state te kuntu etia tribals khan pra separate administration demand kuri ase, etu bi kotha hi nai koi ase. Tahan la state te etu nishina dibole nadibo aro nadibi, eneka koi ase. Aro tahan pra bi Manipur te shanti ani dibole PM Modi laga intervention lagi ase, ena koi ase. Hoile bi koa nishina yate moikhan ja din manu pra huni na ahi ase, PM Modi la intervention lagi, PM Modi, Modi, Modi kiman koi ase, hoile bi kote jai ase awaz khan tu, etu tu moikhan janibo napare. Khud BJP laga MLAs khan, BJP la leaders khan pra bi hoile bi awaz hi na olai. Etu tu hoile moikhan ekdam kobole napare, ekdam asurit, shocking laga mysterious ekta ase. Aro etu 40 Manipur laga MLAs khan pra bi PM Modi logote memorandum dishe koi ase. Aro tahan pra choita nishina demands khan rakhishe koi ase PM Modi age te. Ekta tu koa nishina separate administration tu kotha hi nai, tribals khan logote nadibi, aro etu tu dibole nadibo, ena koi ase. Aro Assam Rifles khan tu hoile complete withdrawal koi ase, ekta bi Assam Rifles khan thakibole nadibi, pura Manipur te pra olai dibi, ena tahan pra tu koi ase. Tahan pra tu koi ase, etia Assam Rifles khan tu hoile olai dibi, aro tahan laga bodli te trustworthy central forces khan thalibi koi ase. Matlab tahan koa tu Assam Rifles khan ke tahan biswas nai, ena laga koi ase. Etu nimite tahan ke tu hoile olai dibi, aro dusra central forces khan anibi, eneka tahan pra tu koi ase. Tahan pra etu bi claim kuri ase, etu bar jhamela ena ja time te Manipur te dusra country te pra bunduk guli khan bi loi kena bishi ahishe, eneka etu bi claim kuri ase. Kuntu Manipur te etia Assam Rifles khan la opor te loina duita kotha olai ase. Ekta te Meitei khan pra tu koi ase, Assam Rifles khan tu hoile pura Manipur te pra withdraw kuri dibi koi ase. Meitei manu khan sob pra, maiki la group khan sob pra, aro Meitei laga MLAs khan pra bi koi ase. Hoile bi Kuki-Zo laga MLAs khan aro tribal manu khan sob pra tu hoile koi ase, Assam Rifles khan tu hoile Manipur te thakibole dibi, specially tahan la jaga te. Kile mane tahan tu state forces ke biswas nai, Assam Rifles khan ke biswas ase. Assam Rifles khan thaki nai koile tahan safety feel na kore, ena koi ase. To etu kote pra kineka shuru hoi na ase, etu la olop glimpse moi apni ke koi di ase. To Assam Rifles khan pra bi koishe, state laga police pra FIR dhalishe tahan against. Etu tu Assam Rifles laga image bia kuri dibole, tai khan ke budnam kuri dibole nimite etu kura laga ase, manipulate kura laga ase na, etu FIR dia la opor te bi. To apni khan video shuru pale video dekhishe, moi etia bi full dikhai dibo, apni khan bhal para sai lobi etu koa piche te. To yate sabi, etu maiki khan tu hoile media la maiki khan ase. Etu khan para Assam Rifles khan logote check kuri ase. Assam Rifles khan ke khali hudia hi nahoi, Aadhaar card tak bi mangi ase, Aadhaar card dibi koina mangi ase. Aro tupi thali kena boa khan bi, tahan kuntu Assam Rifles khan thali thake cap khan, etu khan tak bi namabi koina etu tak bi koi ase. Etu nishina maiki khan para ekdam Assam Rifles khan ke biswas nathaki kena etu kapra thalia khan, tupi thalia khan bi girai dibole, identity card tak bi sipai logote mangi kena eneka tahan la duty bi kuribole nadina digdar di ase. Hola tu video bi bishi online te phelai she. Logote para etu shuru hoina ahi ase. Etu tu moi apni ke dikhai di ase. Apni khan bi bhal para huni sabi aro sai sabi etu la video tu. नहीं, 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 ऐसे बोल रहे हैं, ऐसे हम तुम्हारा माँ वैसा है। जी, माता जी, हाँ, इसीलिए बोला। मैं जब स्लोली बोल रहा हूँ, सुनाई नहीं देता है। दूसरा। जोर से बोलो, जोर से। थोड़ा, थोड़ा, थोड़ा। सौरभी गोगोई। कुछ नहीं, कुछ नहीं। सौरभी गोगोई। सौरभी गोगोई। हाँ। कहाँ से आया है? असम। ये रेजिमेंट क्या है? घर, घर। रेजिमेंट का नाम क्या है? बोलो। हाँ? CRP। CMP, CMP। CMP। ꯃꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯂꯝ ꯍꯥꯏ꯫ You stupid nonsense. ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ? ꯍꯥ? CRA ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? This is all Manipur murder. Okay, understand? You understand? ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ क्या बोल रही हो? आप हम थोड़े से बात कर रहा है, वो ऐसा ऐसा करके बोल। शक्ल है वैसा। क्या बोला उसने? कुछ भी नहीं बोला। कुछ नहीं बोला तो तुम इसका आंख कुछ क्या ऐसा वैसा बोल सकता है क्या? है वो, क्या है वो? बच्चे हैं आपका, क्या बच्चे हैं, बच्चे तो माँ से बच्चे ने क्या बात करना चाहिए? अरे माँ से मालूम होना चाहिए। माँ की तरह बात करो, आप ऐसे करो। वो असमीज लैंग्वेज का वो है। वो उसका नाम क्या है? जोर से बोलो। बबीता उराल। बबीता उराल। चलो। थोड़ा टोपी को खुला दो और हम फोटो खींच लेंगे। किसका फोटो खींचना है, अम्मा? तो तुम लोगों का। कुछ नहीं बोलता बेटा। क्यों खींचना है, अम्मा, फोटो? ये गलत है। माँ, पूछिए ना, प्लीज। नहीं, आप फोटो क्यों खींच रहे हैं? आधार कार्ड दिखाइए। नहीं अम्मा, आधार कार्ड आप ऐसे, आपको देख के भी पता लग गया कि वो नहीं, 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 नहीं। आपको पता लग गया, अम्मा। आधार कार्ड दिखाइए। आपको पता लगने के बाद आप क्यों कर रहे हैं ऐसे? अब आप आसामी को भी दुश्मनी। नहीं, नहीं, नहीं। वो क्लियर होने के लिए हम क्लियर तो आपको शक्ल देख के हो गया, अम्मा। शक्ल तो ऐसी अम्मा, आपको ऐसे थोड़ी होता है। अम्मा, आप मणिपुर का, आपका शक्ल अलग होगा, मैं पंजाब का। ये सेंट्रल आर्मी है, सब जानता है। क्या क्या बोले, बोलो। वो खींच लेंगे, वो दिखाएंगे। ये लोग कुकी नहीं है। दिखा दो, दिखा दो। ऐसे, अम्मा, देख लीजिए। खींच लो, खींच लो। ये, मान गए। गन का, गन का, मान गए। अच्छा, गन। हाँ, हाँ। ओके। अम्मा, आप देख, मैंने तो बताया था। निकालिए, निकालिए, आप टोपी निकालिए। अरे, देख लिया भाई। गुरु जी, ये समझाना कि मैं देख लिया, ये मान गए नहीं है। आप समझा दो, समझा दो ना। तू रहने दे। इनको बोल, ये बोल, ये समझा देंगे। ये लो, पूरा आराम से बोलो। ठीक है अम्मा। Ja dui din hafta te dunia pura te duijon Kuki-Zo maiki ke naked kurina loina bera aro duijon majo te ekjon ke gang rape kuri dia aro bishi Kuki-Zo maiki khan ke eneka sexually assault kuri dia aro tahan ke eneka galat kuri dia, etu khan bishi FIRs khan thalia tu khobor huni na ahi ase. Aro ekta khobor huni ase, media laga maiki ekjon para tu hoile FIR thali kena ase ena koi ase. Tai logote 3rd May te Kuki laga miscreants khan para tai ke gang rape kuri dishe eneka koina Bishnupur district te FIR thalishe ena koi ase. Etu media laga maiki para tu hoile koishe koi ase, tai aro tai logote kunba manu khan, media manu khan, Kuki dominated Churachandpur district te para polabole koshish kurishe koi ase. Etu 3rd May tu Etu din te hi jhamela tu olaise, etu din la koa ase. To enika time te tai ke enika kuri dise koa ase. Aru etu FIR tu jakali 9 August te thali kena ase ena koa ase. Poila Bishnupur Women's Police Station te tai complaint file kurise. Aru etu tu hoile Churachandpur Police Station te etu Bishnupur Police Station pra forward kuri dise eneka koi ase. Russia aru Ukraine tai jon larai khilia tu hoile ek saal adha par hoi ase. Hoile bi bhal hobole na hoina bia hi hoina jai ase. Aji bi Ukraine laga city Zaporizhzhia koina thakia te Russian laga missile pra mari dise koa ase. Tate duijon manu nishina ke morai dise koa ase aru bishi manu ke jakham pai dise koa ase. Koa nishina Russia Ukraine tai jon larai khilia te manu mora tu etu bomb maria sat sat pra kiman manu morise iman jaldi janibo na pari thake aru ekbar pra bishi jaga te bomb khan phelai thake etu nimite. Kile mane etu public thake la ghor khan bishi dangor dangor building khan te mari diye. Etu building te hajar hajar manu thake. Etu nimite bishi deri bishi deri jani jai. Hoile bi aji etu bomb mari sat sat janibo pare. Iman manu moria jakham pa laga tu hoi ase. Aru Russia pra bi koa ase Eastern Ukraine laga ekta Donetsk koina nahoile Donetsk bi koi. Etu Ukraine laga ase hoile bi Russia pra control kuri ase. Tate Ukrainian laga sipai pra artillery kunu tu hoile dangor dangor guli khan mari thake. Etu nishina pra mari dina ekjon bacha ke morai dise aru duijon ke jakham pai dise koa ase. Russia pra claim kuri ase duita story building te mari dise Ukraine laga sipai khan pra ena koa ase. Russia pra koa ase Moscow laga osor te Moscow te Ukraine laga drone pra attack kuribole aha time pra duita mari kena girai dise koa ase. Etu Moscow tu hoile Russia laga capital ase, etu koa ase. Aru Russia aru Ukraine tai jon laga border osor te Russia laga Belgorod koina thakia te bi Ukraine laga sipai khan pra ekjon manu ke morai dise aru alag charjon manu ke nishina jakham pai dise ena etu region laga governor pra tu hoile hoi ase. Russian defense minister pra tu hoile koa ase kuntu Finland tu hoile NATO laga membership paise, etu piche te Moscow pra tu hoile tai laga forces khan tu hoile western borders phale build up kuribo koa ase, bishi sipai khan tu hoile thalibo aru guard kuribole dibo ena koa ase. Aru Poland pra tu hoile koa ase Belarus laga border phale, Belarus aru tahan la border majot te 2000 nishina troops khan tu hoile thalibole ase ena koa ase. Etia Belarus te pra illegal pra tahan laga jaga khan te ahibole nimite aru ahibole khatara thakia nimite eneka hoi ase. Aru US pra tu hoile aru bi Ukraine logote banduk guli khan kini dibole te 200 million US dollars nishina dibole bhabana ase eneka koi ase. Aru European country pra tu hoile second hand Leopard 1 tanks khan bishi khatarnak laga tank ase etu khan. Etu kuntu Belgium laga thakishe. Etu tu hoile etia kini kena banai ase ena koise aru etu Ukraine logote dibole ase, pathabole ase eneka hoi ase. US aru Canada pra tu hoile Belarus against te notun sanctions khan thali dishe eneka hoi ase. Individuals aru companies khan logote ena koa ase. Tahan pra tu hoile human rights ke violate kura nimite aru Russia pra Ukraine invade kura ke support kura nimite eneka hoi ase. Turkish President Recep Tayyip Erdogan pra tu hoile hoi ase kuntu Russia aru Ukraine tai jon majot te Black Sea grain deal thakia etu khotom hoi jaise. Etu renew kuribole na kuribole tu Western countries khan logote depend kuri ase ena koise. Tahan pra ki promise kuri ase etu rakhibo lage, etu hisab te kuribo lage. Ena hoile tu etu deal tu aru renew kuribole paribo ena tai pra koa ase. Aru report hisab te koa ase US pra tu hoile Pakistan logote pressure dina ase ena koa ase. Imran Khan pra Russia te visit kura nimite etu Pakistan laga Prime Minister Imran Khan thakishe koile Pakistan ke tu hoile Washington aru Europe te pra isolate kuri dibo, modot na kuribo, eneka laga pressure di kena Imran Khan ke girabole dina ase ena koa ase. Kiman ta hosa ase etu kobo na pare, US khan pra etu la pare jawab dia nai, hoile bi khobor hisab te etu koa ase. Russia aru Ukraine tai jon larai shuru kura laga time te tu etu etia purana hoi jaise, Imran Khan tu thakishe Pakistan la Prime Minister. To etu Russia aru Ukraine tai jon larai shuru kura laga hafta te hi tai Russia te jai kena ahishe. Etu nimite US pra ena pressure dishe eneka hoi ase. Ukrainian Air Force spokesman pra tu hoile koi ase Ukraine manu khan na hoile Ukraine laga sipai khan tu hoile aru bi Russia pra bishi bia pra air strike kuribo kola tu hoile mon te thakibo lage ena koi ase. Akas te pra kuntu bomb khan dhama dham phelai dina ahi thake. Russia pra bishi etu nishina kurishe. Etia 2-3 manu nishina olop halka ase. Etu age te bishi bia pra ena public thakia jaga sob jaga te bomb khan urai kena ahishe. Etu nishina aru bi kuribo koa tu mon te rakhibo lage eneka hoi ase. MP Chirag Paswan pra tu hoile PM logote likhishe koa ase aru urge kuri ase Russia pra Ukraine ke invade kura shuru kura piche te bishi Indian laga medical students khan tu hoile India te ahina ase aru etu khan bishi dukh pai ase ena ase. Etu nimite etu khan la opor te bi sai dibole nimite koishe koa ase. 1050 nishina Bihar aro alag regions te pra India te ahina takhan etia bishi dukh pai ase ena koishe koa ase. Aro experts khan pra koa ase Russia pra tu hoile etu bar tahan logote Western countries khan pra sanction thali dia piche te etu ke tu sanction thali dia nai koa ase. To nuclear laga products khan tu hoile 1.7 billion US dollars laga dam nishina bikai na ase ena koa ase, aro tate pra bishi faida pai kena ase ena koa ase. Russia pra tu hoile koa ase 13 Ukrainian laga drone khan nishina Moscow aro Crimea osor te ekla pra tahan pra ja 24 hours te mari kena girai dishe eneka koi ase. Etu drone khan pra tu Russia ke attack kuribole aha tahan pra mari kena girai dia laga ase eneka koi ase. Aro koa nishina etia kuntu moi koishe etia nuclear la products khan bikai na iman poisa kamaishe koina Putin tu hoile. To etu experts khan pra report hisab te koa ase US aro alag countries khan, European la countries khan pra tu hoile Russia ke, Russia laga bishi saman khan ke aro bishi services khan ke sanction thali dina ase. Aro alag khan logote Russia laga war ke sponsor na kuribi, nahole modot na kuribi, Russia la saman bi na kini dibi ena koa ase. Hoile bi ulta US aro European laga allies khan pra hi Russia logote pra bishi nuclear fuel aro compounds khan tu hoile import kurina Russia logote poisa di ase, Putin logote poisa di ase. Etu la war ke sponsor kura nishina hi ase eneka koi ase. Aro North Korea laga Supreme Leader Kim Jong Un pra tu hoile tai laga dushman khan US aro South Korea khan tu hoile etia tahan mili kena military exercise lobole ase koi. Kuntu sipai khan training loa nishina practice kuri sai thake, etu nishina kuribole age te tai la sipai khan logote tayar thakibole nimite aro tahan la fighter jets khan tu hoile tayar rakhibole koishe koa ase. Aji la khobor iman tak thaishe. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world. Kong na liam.